ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯗꯤꯡꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯥ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯧꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯣꯡꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ, ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯟꯕ ꯊꯥꯕꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯎꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯛꯄ, ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯣꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯔꯤꯛ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ 2016ꯒꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ 7 ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯦꯅ, ꯌꯥꯏꯐꯕ, ꯅꯪꯒ ꯗꯌꯥꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯤꯁꯥꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯗꯦ, ꯊꯥꯕꯜ ꯍꯥꯏꯔ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯤꯌꯥꯡꯈꯣꯛꯅꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ, ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯆꯣꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯦꯟꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯩꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯈꯤꯁꯤꯗꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯀꯤꯆꯟꯗ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯟꯅꯅꯕ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯤꯈꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯕꯤꯁꯥꯜꯅ, ꯌꯥꯏꯅꯦ, ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯁꯨ ꯀꯤꯗꯅꯕ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯣꯏꯒꯦꯍꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯎꯅꯗꯧꯕ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 7 ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯀꯤꯆꯟ ꯕꯦꯟꯗꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ RKꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯅ ꯉꯥꯎꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯕ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯟꯕ ꯅꯥꯎꯕ ꯊꯛꯈꯤꯕ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯣꯡꯕ ꯊꯥꯕꯜꯅꯤ, ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜ ꯔꯥꯎꯟ 7-9 ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣই 6ꯇꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯃꯈꯣꯏ 6ꯇꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡ 12:03 ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯇꯔ 10ꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇ꯭ꯔꯛꯅ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯨꯡꯁꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ, ꯗꯌꯥ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯆꯩꯔꯅꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗꯧꯒꯤ ꯇꯧꯍꯧꯕꯅꯦ, ꯍꯜꯂꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯗꯌꯥꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯨꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯌꯥ, ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ ꯃꯇꯥꯎ, ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯁꯦ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯆꯣꯡꯗꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯏꯜꯂꯒ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯇꯩ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ
मखुट अनी ममांगदा पुन्ना पाइसिन्नबदौना तौरगा लेप्तुना कोइरei लेदुना लैबा अदो मुसी मुसी ngalliba थागी मंगाल अदुदा ममी सामी अइना खरा लापना उरम्मी सफम अदो हेक उबगा खंगहौदना हुई मरी मंगा कप्पगी खोंजल तारई आई स्वाई लावी अदुगा खंप्रि खंगी ngasai nungthil aina yingkhiba banglogi ahing sarik film ani aduga mi mai thahubado mitmangda loina wakhalna sagatlaga urai aisu ngaihak tumina leptuna yingduna leiringai matam adudani kaplamba huising ado aigi imangda round koiduna mamaiga onsinnaduna makhoi loina kaptuna yamna akiba khonjelda laurambado ai tungda khungphum amani handoklaga lepaga ngaihak lei tanza aduda aigi tunglomdagi mi amana lengjumda khudna pairakpadongna tori khangboy kiboi hera nupa masani kaligi kidoiba lai oirasu makhoida aina kari soikiba lankhiba tawkhige isilda haidokhiba wahaini masi khanduna ai lai oire phare mi oire phare thawai oire phare nawalogde ai karamta da soikide wahi asi haina aisu puloi pham manungda mi mai thakibagi maital ngangsang ngangba aduda yengaga mafam hongduna leptuna koilei leiduna leiriba sakpham adugi manakta asum tapna sangchille asum sangchillakpada sakpham aduda aina paktharaga yenglubadadi laikai gi iyamba hapu oiramle yuga ganja ga thakchillaga halakpada madi lambi mayai aduda number 1 tawna koilei leiba oirami as wakhal khara he ingthai akiba kharadi phai adubu ai tung onduna yengduna senboi chatpoi lai leibung mapa ado heklan thokpaga phingok chetpa saktam amamu aigi tung oina khara lapna lakpa urami aina tung onduna jenglaga lakpadadi kanamata lambi aduda lakhaudabani aduga matau karamna ngorok ngauba mige saktam manba ama leiram libono khanbada ai pakhatpana khung thangba thoktre aina nason pikna hairami o luredana ai handakti soidredana asengba lai thingnaredo as makhutta su karinu mo pairi masina thomlaga hatui jalo masi haiduna ai ngehak tumina lepi aduga wakhalda khalai nonthaduna karangdagi yengbada makhong leibak thinglagadi mini khong leibak thingdragadi laini adudi ai yenglaga asumna khanduna paktaduna hek yengbaga aigi tungda sapsana saphamado leptuna leirami ai khangpe khangna lauraga maina sorokta upsillaga tusali angouba sapham aduna hairi ibungo nupa macha kaidoba yaurage adu yamna pakali dubo se hogolose masi haiduna aibu singkhatpirami sapham ado butsu oiramdre ekhoi laikai gi mama pisak oirami mahak arangpham oibani luhongba amagi chatluraga yumda halakpani makutta pairibadusu haijrang oirami matamaduda aina mama kesu tawdeda aigi mogong adu ubada aisi ithanta lakpa aduda kire khanglaba male chapminarasi haiduna lakminare mahaksu makhoigi thongal jawraktuna lehore aidi yum jawgadaba thongal manga taruk mu watlibani kiba amadi pakhatpati adum phawrami aisu kina senboi chatpoi lakpada aikhoigi thongal changpham masinda lafu khara hauriba adugi manak yausilakle mafam adu lan thorokpada amuba awangba saktam amasu amuk thengnare ai khangi masimadi asengbani aina sauna yamsu kina hai khangpre khangine ki hanbiga tawine nasagi leifamda leirusu yadro aranba thabak amata noigi nafamda tawkhideko nawalogde chalo masi hairamlaga yamna yangna chelakpani aigi ka aduda kamdongna yorokkhibano khanghaude aigi rum adu yore haibadi khangi arudagi ai gyan adum takhidre gyan tarakpada nongalamle imana khoiju lekham oktuna lerami inakta maiba chauthoi lerami aina kaidorage hangbada laimu phattaba oknabadagi ai singara ahing chupa question chenduna leibadagi mayam changduna phanai hairi arudagi ngarang thingnakiba tawkiba wari loina maiba chauthoi amadi ima babada loina tamlami maiba chauthoina nupamacha nangama ko noina ha se I nauribagi haunabi laida karem narubagi awabado taribanine nangi naralbudi nate
ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯔꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯐꯠꯇꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯩ ꯂꯤꯂꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ